أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана Суратул Кавсари тафсир дийр ду вай Делан пурбанца, иншааллахӀ. Ал-Кавсар бохург хӀун ду? Кавсара пайхамарна АллахӀ Ӏазза ва Джалла делла долу шорта долу, дуккха а долу дика ду-кх иза. Оцу дуккха а долу диканашеха и Кавсар цӀе а йолуш хи татолла а ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла делла ялсамани чохь. Ялсамани чуьра хи ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха, Дала делла долу и Кавсар, хи ду аьлла иза. Цхьаболчара шорта дуккха а долу дика ду аьлла. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха и шиъ маьӀна дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шорта дика делла цунна, цо делла долу диканеха и Кавсар хи ду-кх цигахь. Ялсамани чуьра хи ду иза, къематдийнахь нах хьагбелла болчу хенахь, хьовд ю-кх нах, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьовд хир ю-кх, лаьтташ хи молуш меттиг ю иза. Цига массо а хьагболчу хенахь пайхамар умматехь болу нах, бусалба наха цу тӀера хи мел ду. Цу тӀехь йолу и пхьегӀанаша стигалахь мел дукха седарчий ду. Оцу седарчийн барамехь церан терахь мел ду, оццул дукха пхьегӀаш хир ю цигахь, цу чуьра и хи мел долуш. Цу чуьра и хи мелчул тӀаьхьа кхин хьаглур а бац уьш аьлла. Цхьаболу нах юхатохур болуш а бу цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уммати, уммати бу эр ду цигахь, маликаш уьш юхалоьхкучу хенахь. Сан уммат ма ду аьлча. فإنك لا تدري ما أحدثوا بعدك аьлла. Хьуна дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хӀун лелийна хьуна ца хаьа аьлла. Хьан умматехь бу бохуш цӀе хилла церан делахь а, хьан суннат ларйина нах бац уьш, хьан суннат дӀабаьхкина болу нах бац уьш аьлла. Юхатохур болуш бу. И хи, и хьовд дуй, оцу хьовди чуьра хи ялсамани чуьра хьадогӀуш ду, ши мизаб хир ю. Хи хьадогӀуш йолу мизаб боху-кх Ӏарбошна. Хи хьадогӀуш йолу, хи лелаш йолу меттиг яц, и харш ду-кх иза. Иштта, оцу ялсамани чуьра ши мизаб хьабал оцу хьовди чу хьадогӀур долуш ду и хи. Лекхалочу АллахӀа массаьрга а молуьйтийла вайга оцу къематдийнахь и хи. ХӀара сурата кхунна цӀе хӀун ю аьлча, Кавсар ю кхунна цӀе. Вай ма-аллара, Кавсар хи ду элира вай ялсамани чуьра татолла. Иштта дуккха АллахӀа пайхамарна делла долу дуккха дика, хӀинца и дуккха дика бохург хӀун ду аьлча, вай тафсир дечу хенахь билгалдийр ду вайна, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀара сурат мичахь доьссина ду? Маккахь доьссина ду, я Мединатехь доьссина ду? Вай элира, юха тӀаккха дуьйцу вай иза. Маккахь доьссинарг хӀижрат далле, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шо ма даьккхиний Маккахь. Оцу 13 шар чохь хӀижрат цо далле, цу чохь, оцу хенан чохь, оцу заман чохь доьссина долу суратех Макки, олу Маккахь доьссина долу олий. ХӀижрат динчул тӀаьхьа доьссина долу суратех Мадания, Мадания олу. И бохург ду, уьш Мединатехь ца доьссинехь бохург ду, миччахь уьш доьссинехь, хӀижрат динчул тӀаьхьа доьссинарг Мадани олу. Доккха Ӏилма ду и Макки Мадани аьлла. Маккахь доьссинарг, Мединатехь доьссинарг, и сураташ дуьйцуш Ӏеламне доккха Ӏилма ду иза. Жайнаш ду цигахь дуккха язйина. А хӀун пайда бу цу Ӏилманах? Пайда бу-кх хьалха доьссинарг муьлха ду, тӀаьхьа доьссинарг муьлха ду хаьа хьуна. Ахькамаш дуьйцуш, хьанал-хьарам дуьйцучу хенахь, хьалха деанчунна тӀаьхьа деанарг муьлха ду хьуна хиъча, оцунна хьукм дуьхьал-дуьхьал деъча, хьукм оцунна дӀадойу олуш хуьлу, я цо оцунна юккъера маьӀна даьккхина, окхо къовлуш хуьлу, оцо гатдеш хуьлу. Иштта Ӏеламнахана дуккха пайда буш бу цигахь. Цундела оцу Ӏеламнаха оцу Ӏилман тидам бина, тидам бина Ӏилма ду иза. ТӀаккха окху сурати Ӏалашонашех хӀун ю? ХӀора сурати Ӏалашо хуьлу. Ӏеламнаха билгалйо уьш. И Ӏалашо хӀун ю аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боккхуш кхаъ бу хӀара, بالخير الجزيل من الله, Дала хьуна шорта дика дели аьлла, цунна хаам беш, цунна боккхуш болу кхаъ бу хӀара. ХӀинца муха баьккхина и кхаъ, тафсир дечу хенахь хьадогӀур ду вайна, иншааллахӀ. Пайхамар цхьана дийнахь вижина Ӏуьллуш а волуш, асхьабаш юкъа хиъна Ӏаш а волуш, кхетам чуьра ваьлла хилла иза. Кхетам чуьра ваьлла хилла иза, цул тӀаьхьа цхьа хилча велавелла иза. ХӀун ду хьуна велавелларг аьлча, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дуккха дика далар, и хьадис дуьйцур ду вай, хьахдийр ду вай. Оцу сурат чохь коьрта АллахӀа хьахийна долу хӀуманаш хӀун ду аьлча, Дала пайхамарна делла долу дика, вай ма-аллара, иза ду кху чохь, шортта цо дина дика хилар иза гойту кху сурат чохь. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла кху сурат чохь, АллахӀа ша хьуна оккхул дика делла хилча, и Кавсар дуккха диканаш ша хьуна делла хилча, хьо хила везаш хилар, ахьа хьайна делла долу дика, цунна шукар деш, АллахӀна Ӏибадат дина, Ӏибадат де везар гойту кху сурато. Иза дуьйцу кху чохь. Юха кхозлагӀа кху чохь дуьйцург хӀун ду, пайхамар ца везаш болу нах буй, уьш церан чаккхе тӀаьхье хетта хир ю, уьш цхьаммо буьйцур бац, уьш массо а дикачунна дӀахедар болуш нах бу аьлла. Цунна бохуш кхаъ бу хӀара. ХӀинца аса тафсир дийр ду Делан пурбанца. «Инна аӀтайнакал кавсар». «Инна аӀтайнакал кавсар». «Инна», оха, «инна аӀтайнакал кавсар». Оха хьуна делла хьуна, я Мухьаммад, оха аьлча АллахӀ ша вуьйцург шен сийлалла, возалла гойтуш. Оха делла хьуна, я Мухьаммад, ал-Кавсар. Иза шортта дика делла хьуна. Оцу оха хьуна делла долу диканеха и Кавсар ялсамани чохь долу хи а ду хьуна. ТӀаккха хӀун ду и шортта дика? Масал далийча, хьадис Анас дийцина хьадис ду, Анас ибн Малик радияллаху анху дийцина хьадис ду хӀара. «Ламма Ӏуриджа бин-набий саллаллаху Ӏалайхи ва саллама ила ссама». Пайхамар стигала хьалаваьккхина хилла-кх, Исраъ вал МиӀраж дийцина массарна хууш ду-кх. Маккара догара Шем йолу, Палестина йолу, Иерусалим йолчу меттиге а вигна. Цигахь пайхамаршца хьала а ваьлла, ламаз дайтина, цул тӀаьхьа цигара стигала хьалаваьккхина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалаваьккхинчу хенахь вайн пхи ламаз тӀе а дуьллуш, АллахӀца цо цигахь къамел деш. И хӀума хиллачу хенахь, пайхамарш хьалаваьккхинчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къала, цига хьалаваьккхинчу пайхамарс дийцина-кх иза: «Утиту Ӏала нахрин», ша цхьа хин йисте валира ша аьлла. «Хьафатаху къибабу луълуин мужаввафа». И татол муха дара хаьий хьуна аьлла, татоле и гӀайре ю, бердаш дияс татоле латта берда болу меттиг ю. Цу тӀехь иштта цхьа литтанаш дан шортта дина чохь дуьззина жовхӀараш долуш аьлла, деза тӀулгаш долуш. Дукха и татол чекхдаллалц цунна дехьа-сехьа шина бердан тӀехь. ТӀаккха факъулту, ша элира боху: «Ма хӀаза, я Джибрил, хӀара хӀун ду дан, Джабраил, ай Джабраил малик», аьлла цо. «ХӀара дан хӀун ду?» аьлла, хаьттира ша боху, цо хаттар дира. Къала: «ХӀазал кавсар», и ду-кх и Кавсар хьуна Дала делла долу аьлла. Хьуна Дала делла долу дика ду, и ду-кх аьлла. Иштта Анас ибн Малика дийцина хьадис ду хӀара, ша пайхамарна йисте, Ӏалайхиссалату вассалам, хойшина Ӏаш а долуш, кхетам чуьра ваьлла, охьавуьйжира иза. Кхетам дӀабахара цуьнан. Жимма наб озоеш санна хӀума хилира цуьнан. «Сумма рафаӀа раъсаху мутабассима», тӀаккха корта хьалаайбира боху цо, вела а къежаш. Пайхамар чӀогӀа цхьа мохь бетташ воьлуш хила а ца хилла. Велалора аьлла, вела къежара аьлла, цергаш гуча йолуш. Иштта хаза лакха долуш хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. «Факъулна», оха хаьттира боху пайхамар вела къежча: «Ма адхьакака, ма адхьакака, я Расулаллах?» Хьо велуш верг хӀун ду, хӀай Делан элча, аьлла. «Къала: унзилат Ӏалайя анифан сура». Суна хӀинца цхьа сурат тӀедоьссина, Дала тӀедоссина суна. «Факъараа», цо дийшира боху: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна аӀтайнакал кавсар. Фасалли ли раббика ванхьар. Инна шаниака хувал абтар», аьлла, и сурат дийшира боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. «Сумма къала», цул тӀаьхьа элира боху: «Атадруна мал кавсар?» Шуна хаьий кавсар хӀун ду, хӀун бохург ду? «Факъулна», оха элира: «Аллаху ва расулуху аӀлам», Аллахьана а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх аьлла. «Къала: фа иннаху нахрун ваӀаданихи Рабби Ӏазза ва джалла», Дала суна лур ду аьлла долу татол ду шуна аьлла. «Ӏалайхи хайрун касир», оцу хи тӀехь дуккха дика ду хьуна аьлла. Ӏарбоша дуккха дехнех я, хьуна пайда бахьаш долу хӀумнаш дац цара, дика олу цара, дехнех дика олу цара. Цундела оцу татол йистехь шортта дика а долуш. Юха аьлча: «ХӀува хьавдун тариду Ӏалайхи уммати». Иза хьойда а ю хьуна, хи хьаладолу меттиг, хьойда аьлча нийса хир дац иза. Хьавд аьлча, хи долчохь, хи хьаладолуш меттехь цхьа меттиг хуьлу-кх. Нохчаша хьойда олу моьтту цунах, чохь хи лаца луш йолу меттиг. Иштта къематдийнахь и пайхамара иза хьойда хир йолуш ю. Цу чохь и Кавсар хи долуш, цу уммат тӀе а деана, цу тӀе молуш. «Ва хӀува хьавдун тариду Ӏалайхи уммати явмал къиямат». Къематдийнахь сан уммат тӀе а деана, цара хи мер долу меттиг а ю хьуна, боху цо. «Аниятуху Ӏададун нуджум». Оцу шен хьойдан тӀехь хи чохь хи долу, цу йистехь, оцу Хи молуш йолу, хьо хи тӀе кхаьчча, пхьегӀаш юй, хи хьаоьцуш молуш йолу. Мел дукха хир ю аьлча, стигалахь мел дукха седарчий ду, оццул дукха хир ю хьуна уьш аьлла. فيختلج العبد منهم, цхьацца болу нах и хи мала тӀебаьхкинчу юкъаозийна маликаш юхавоккхур ву аьлла. فيقول, ша эр ду: رب إنه من أمتي, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела, сан умматах ма ву аьлла. فيقول, тӀаккха цунна жоп лур ду: ما تدري ما أحدثت بعدك, ма ца хаьа хьуна хьайн уммато хьо дӀаваьлча лелийнарг аьлла. Цара лелийнарг, цара керла юкъа даьхнарг, дин юкъахь доцурш, хьайн умматера бу бохуш, уммат, динехь доцуш хӀуманаш дукха лелийна хьуна цара аьлла. Иштта, доцца аьлча, оцу хьадисо хӀун гойту? И хьоьйту хилар гойту, иза хи хилар гойту, ялсамани чуьра хи. ТӀаккха и шорта дика ду боху. И ша долу хӀума Ибн Касира шен тафсира чохь, и вовшах дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац, и хӀума шадерг цхьаъ ду иза. Ялсамани чуьра хи ду аьлла, и хи ялсамани чохь ду боху цо. ТӀаккха хьоьйда ма аьллера цо, оцу ялсамани чуьра а хьабогӀуш ши мизаб хир бу, и хи молу меттиг хьайогӀуш йолу, хи хьадогӀуш йолу меттиг ю-кх иза. Оцу хьойдан тӀе кхочуш ду и хи, цу тӀера вай уммато мер долуш ду иза. ШолгӀа хӀун ду? Ялсамани чуьра хӀордан чу خير كثير, дуккха дика ма аьлли иза. Ялсамани чохь долу и дитт ду, и хи татол ду иза, цу гондахь цо ма-аллара дуккха жовхӀарш долуша, цхьа куполаш аьлла, оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь муха эр ду ца хаьа суна иза, цхьа гӀишло ю-кх и шен бохь болуш. Юьззан чохь, дуьззан чохь деза и тӀулгаш, жовхӀарш долуша, иштта шен дехьа а, сехьа а хи ду аьлла. Иза шадерг. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فصل لربك وانحر». Оццул Дала ша хьуна дика ниӀмат делча, хьуна дика делча, хьуна ялсамани чуьра татол делла хьуна, къематдийнахь хьан уммато цу тӀера хи а мер долуш ду. ТӀаккха оккхул хьайн Дала дика делча, ахь хӀун дан деза? Хьайн делла долу ниӀмат шукар муха дан деза аьлча? «فصل لربك وانحر». Ламаз де хьайн Дална, хьайн Делан ламаз де, وانحر. Урс а хьакха, хьокхуш йолу хӀума, гӀурба далахь, гӀурба хуьлийла иза, я Ӏакъикъат хуьлийла, я сагӀина луш долу урс хьокхуш хӀума елахь, Делан цӀарца хьакха еза хьуна иза. Делан дуьхьа хьакха еза хьуна. АллахӀ воцчу цхьаьна хьакха йиш йолуш дац хьуна. Ерш хӀунда хьакхийна аьлча, Ӏеламнаха дуккха къамелаш ду кхузахь. Ламаз уггар дегӀан, уггар деза Ӏибадат ду боху, хьан дегӀаца деш долу. Амма урс хьакхар, хӀума сагӀина бежан ял, я эмкал ялахь, и гӀурба дина, гӀурба мискачу нахана жижиг дӀасаца декъар, иза даьхни тӀера уггар дика долу Ӏибадат ду боху иза. ДегӀаца деш долу Ӏибадат ламаз ду, даьхница деш долу Ӏибадат и ду аьлча, нахана ахьа сагӀина жижиг массо а заман чохь еза яам болуш ма ю иза, уггар дика яам жижигах ма ю. ТӀаккха и нахана урс хьаькхна, и нахана дӀасаца декъар, иза чӀогӀа деза сагӀа ду иза. ТӀаккха адамашна дика верг мила ву, خير الناس أنفعهم للناس. Дика верг мила ву, нахана дукха пайда бахьаш верг ву аьлла. Дукха пайда бахьаш верг ву аьлла. Цундела и ши Ӏибадат хьакхийна боху. Муьлхха АллахӀа хьайна цхьа делла долу шукар дича, хьайна ниӀмат делча, вай шукар муха дан дезаш ду, Ӏибадат тӀеверзарца. А Ӏибадат дарца и ниӀмат кхин а сов долуш ду. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша хьуна ялсамани чуьра Кавсар делча, хӀинца тӀаьхьа тӀедогӀуш долу кхин а цхьа хӀума ду кхузахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье хедда вуй, цунна тӀаьхье яций бохуш, хӀуманаш дийцина хилла Абу ЖахӀала, кхечара. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إن شانئك هو الأبتر», аьлла. Хьо ца везаш верг ву, «إن مبغضك», аьлла, хьо ца везаш верг вац, и ву хьуна тӀаьхье хедда а ву хьуна иза, и ву хьуна массо а вочу хӀуманах хедда а ву хьуна иза, наха и веллачул тӀаьхьа вочу агӀор бен вуьйцур вац хьуна, дикачу агӀор и вуьйцур а вац хьуна аьлла. Иза а кхаба бу хьан мостагӀчун тӀаьхьа, хьоьца мостагӀа лелийна верг вуй, цунна чаккхе иштта хир ю хьуна, хедар йолуш ю хьуна цунна чаккхе аьлла. Хьо вуьйцу, хьо хедар вац хьуна, хьан тӀаьхьа а хедар яц, хьан уммат хедар дац, хьо наха дика вуьйцуча а хедар дац хьуна аьлла. Хьо наха дика вийцара иза АллахӀа хьох бина къинхетам бу иза. Иза пайхамаршна дезаш хилла хӀума ду иза. ИбрахӀим пайхамарс ма аьлла: «واجعل لي لسان صدق في الآخرين». Наха со дика вийцча вехьа, со гӀо ала ма вийцина ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, ша дуьнен чохь волуш ша дӀаваьллачул тӀаьхьа аьлла. Иштта пайхамарга аьлла, хьо хедар, хьо вуьйцуча хедар дац хьуна. Хьан мостагӀий буй, церан тӀаьхье хедар ю хьуна, уьш вочу агӀор буьйцур, дикачу агӀор уьш буьйцур бац. Массо а дика мел ду хӀуманах уьш хедда ву, хедар болуш бу хьуна аьлла. ТӀаккха: «إن شانئك هو الأبتر». Вот, хӀинца доцца вай дийцина долу хӀума чудерзадеш, жамӀ деш, хьагулдеш, доцца тафсир хьахор ду вай. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла пайхамарга: «إنا أعطيناك الكوثر», оха делла хьуна, я Мухьаммад, Кавсар. И Кавсара ялсамани чуьра татол ду хьуна иза. И татол муха ду аьлча, татол гондахьа, бердаш тӀехь шортта жовхӀарш долуш, дуккха даьхни а долуш, чӀогӀа хаза кечйина. Оцу татол чуьра хи къематдийнахь хьойда тӀе хьадогӀур долуш ду, хьан умматаца тӀе хи мел а ду хьуна. Оццул дуккха дика делла хьуна оха хьуна. «فصل لربك وانحر», оццул оха хьуна дика делча, АллахӀна хастам беш хьайн ламаз делахь, Ӏибадат тӀе верзалахь, «وانحر», урс хьокхуш, иза Делан пурбанца хьакхалахь, Делан цӀе йоккхуш хьакхалахь, Делан дуьхьа хьакхалахь. АллахӀ воцчун цхьанний цӀе ца йоккхуш хьакха мегаш дац хьуна иза. «إن شانئك هو الأبتر», хьо ца везарг, хьоьца мостагӀалла лаьцнарг хьан мостагӀий буй, уьш церан тӀаьхье хедар йолуш ю хьуна, уьш массо а диканах АллахӀа ша дӀахадор бу хьуна уьш аьлла. Дуьненахь хадор бу, эхартахь хадор бу аьлла. ТӀаккха окху аят «فصل لربك وانحر» аьллачу меттехь жимма кхин а хьахор ду вай, ахьа хьайна оккхул оха дика делча, хьо хилалахь Ӏибадат деш, ламаз деш, хьо хилалахь Делан дуьхьа урс хьаькхначул тӀаьхьа нахана жижиг дега, нахана гӀуллакх, нехан гӀуллакх хьоьжуш, Делан халкъаца дика волуш, царна сагӀа луш хилалахь хьо аьлла. Оцу хӀуманоша стага Ӏибадат тӀе верзало, Ӏибадат тӀе верзарой, сагӀа даларой, адамийн рицкъ совдоккхуш долу хӀума дуй, адамийн дог паргӀатдоккхуш долу хӀума дуй, адамийн даьхни дебош долу хӀума дуй. «ويربي الصدقات، يمحق الله الربا ويربي الصدقات», аьлла, риба лелча ша даьхни тӀе беркат дӀадоккхуш ду ша, сагӀа делча беркат совдоккхуш ду ша. ТӀаккха ламаз дечу хенахь: «وأمر أهلك بالصلاة», ахь ала, я Мухьаммад, хьайн доьзалга ламаз де, «واصطبر عليها», хьо оцу ламаз тӀехь латта, «لا نسألك رزقا», оха хьоьга рицкъ ца доьху хьуна, рицкъ оха хьуна латтор долуш ду хьуна. Ӏибадат тӀе верза, хьан ламаз де, рицкъ хьан тӀе хьатакхор ду хьуна, цунна хьуна ахь са ца гатдичхьана. Бо. Цундела АллахӀа вайна делла ниӀматашна вай муха шукар дан деза? Шен вай хенахь ламаз деш, хьалха тӀаьхьара суннат деш, дуьххьара АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца накъост ца веш, ша долу дика цуьнгара дуй хууш. Массо а гӀоьнчу хӀуманах Делаца ларлуш, АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца накъост ца веш, цо ваийтина пайхамарийн суннат, Ӏалайхиссалату, цуьнан суннат тӀехь тасаделла кхелаш царна цу тӀехь дӀа а доьлхуш, вай ламаз нисдеш, суннат ду ма боху, вай марха, вай закат, вай сагӀа, и нис а деш, вай Ӏибадатан тӀе доьлху, хьанал-хьарам къастор вай дахар ирсе ца хила йиш яц шуна. Лекха волчу АллахӀа тавфикъ лойла вай массарна. ХӀинца жима, والحمد لله رب العالمين. Жима хаттаршна жоп а делла, дӀадерзор ду вай. Хаттаршна, Ассаламу алейкум. Если читать Коран с переводом на русском, АллахӀе ял хир юй? АллахӀе ял хир ю дера. Делахь а Къуръана муха деша деза? А Къуръана Ӏарбо маттахь деша деза а Къуръан. Хьуна хаахь, ца хаахь, Ӏамо хьажа. Амма перевод дешар ял ю хьуна, Къуръанах кхетар, АллахӀа хӀун боху хьажар, иза ял хир ю хьуна. Но Къуръан дешна а хир дац хьуна, Ӏарбо маттахь ца дешахь. Перевод дешча Къуръан дешна ца олу цунах. И Къуръанах кхета хьаьжна олу цунах, тафсир дешна олу. Къуръан деша Ӏамаде хьуна, цхьа алиф, лам, мим аьлча 30-иг дӀаязйо, алиф аьлча 10-иг, лам 10-иг, мим аьлча 10-иг, 30-иг дӀаязйо, алиф, лам, мим аьлча. Цундела Къуръан деша Ӏамо деза, цул тӀаьхьа кхета дуьххьара хьайна Ӏарбо мотт Ӏамабалле, перевод дешар, нохчийн маттахь ладогӀар, гӀазкхийн маттахь перевод дешар, иза пайдехь долу хӀума ду, иза зен долуш хӀума дац уьш. Цунах вай нах ма деша аьлла дӀакъастор бац вай. Деша деза, хӀинца дуккха тафсираш а ду, СаӀди дерг, кхин дерг, Ибн Касир дерг, уже гӀазкхийн матте гочдина ду, нохчийн маттахь ду тафсир, масийтта ду. ТӀаккха цунах пайда оьцуш хила деза вай. Амма Къуръан доьшург Ӏарбо маттахь деша деза хӀара. والله تعالى أعلم. Веллачун тӀе Ӏумрат дечу юха микъате ваха везий? Хьо Макка чу вахана валахь, хьан ца веза. Хьайн тӀе Ӏумрат деш Макка чу ваханий хьо, Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа ваьлла хьо. Ӏумрат дина ваьлла. Цул тӀаьхьа хьан веллачунна тӀе Ӏумрат дан дагадеаний хьуна? Микъоте ваха ца веза, Маккара Ӏайшат маьждиг долчу хьарам латтадуй, цу тӀе аравала веза, араваьлла цигара нийят йина юха чу вогӀу, микъоте дӀаваха ца веза. Кхузахь ТанӀим олий меттиг хуьлу иза, царна таксисташна хаьа, цара дӀавуьгу. Азкары можно читать на русском бохур ду-кх и? Азкары, дуа можно на своём языке делать. Лучше будет делать дуа. А азкары, там, которые пришли в сунне, это лучше читать на арабском. سبحان الله وبحمده, например. Вы же не будете говорить: «Субхана, свят он и благословен ему». Это как можно говорить, но как азкары не будет это. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله. Это всё надо на арабском надо. والله تعالى أعلم. И гӀазкхи мотт бийца кху дерзина дела, дела шуна ас жоп, может, нохчийн мотт ца хууш хила там бу. А так, нохчийн мотт бийцаш самукъа долуш ву со. Ассаламу алейкум. Иман. АллахӀ сов ваккхийла, иман чу шадерш дохийла. Сужуде вахча хьайн маттахь доӀа дан мегий? Мегар ду суннат ламаз хьо деш валахь. Суннат ламаз тӀехь сужудехь хьайн маттахь доӀа дар дика а ду, шортта а деза. إن أقرب ما يكون العبد من ربه فهو ساجد. Уггар АллахӀ шен лайна герга хуьлу меттиг и сужудехь волуш ву, цигахь дукха деха. Суннат ламаз тӀехь сужудехь деха. Амма фарз ламаз тӀехь Ӏарбо маттахь бен ма деха. Фарз ламаз тӀехь. والله أعلم. Азкар с транскрипцией дешча Ӏарбо маттахь деш санна хуьлий? Хир ду дера, иншааллахӀ. Хьайна хуучу кхибар барам, хьайна хууш даг, хьайна хууш даг дан гӀерташ волуш ма вуй хьо. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьан ниятиг ма хьажа, хьажан цо хьуна ял лур ю. Ну, хӀуъа дан я Ӏарбо мотт, Ӏарбо маттахь Къуръан деша хьан деза вай. Хала ма дац, воккха хилча Ӏемаш ду шуна иза, къанбелча Ӏемаш ду шуна, дуккханца еза шуна. Мел хан дӀало вай динан. Дийнахь ахь ах сахьт дӀаделча, Къуръан деша Ӏама. Хьуна цхьа бутт хан ца еза, хьуна бутт хан чохь Къуръан деша Ӏемар ду хьуна. Хала ма дац иза. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Ша атта динера Къуръан Ӏамадан, кхета, Ӏамал ян. فهل من مدكر. Вуй Ӏамор долуш, вуй кхета лууш, вуй Ӏамадан лууш, кхета лууш, Ӏамал ян лууш. Мила ву, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, мила ву? АллахӀ ша атта дина ма бу вай. وعليكم السلام ورحمة الله. Витр ламаз маса ракаӀат? Уггар кӀезиг цхьа ракаӀат ду, дукхачунна барам бан а бац цуьнан. Да, дукха хьолахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 11 ракаӀатах сов волуш ца волу буьйсанна деш долу ламаз, дукха хьолахь. Цундела витра кхо ракаӀат цхьаьна деш долу, Ӏеламнаха, мухьаддисаш къаьстина чӀагӀдеш долу, кхо ракаӀат цхьаьна дора цо цхьа итхьаг царний. Кхо ракаӀат. Ши ракаӀат дина, ракаӀат дина, цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат тӀе дан а мегаш ду, декъа цхьа ракаӀат дан а мегаш ду, делахь гӀолехь дерг а кхо ракаӀат доккха цхьаьна, цхьа итхьаг царний. Фатихьат доьши, сужуде воьди, хьалавогӀу, юха Фатихьат доьши, хьан сужуде воьди, хьалавогӀу, юха Фатихьат доьши, сужуде воьди, юха хьайн тӀаьххьара итхьаг деши дӀадерзар. Иза гӀолехь ду, والله أعلم. ДоӀа динчул тӀаьхьа Фатихьат аьлла, Фатихьат доьши. Суна ца хаьа мичара даьлла, ас цхьанна меттехь жайнаш чохь гина дац суна Фатихьат тӀе деша волуш, цхьанна меттехь. Ас ца дешна цунах лаьцна цхьанна меттехь. Вай цхьа лелам до иза, ну, мича тӀе тевжина дешна ца хаьа суна. Пайхамар цхьана меттехь, саллаллаху Ӏалайхи, Фатихьат деша аьлла, я цо деш, я асхьабаш деш, я цхьанна жайнаш чохь азкарш долчу меттехь, суна гина дац, والله أعلم. Насчёт хьалал жижигах лаьцна дийца. Хьалал Делан цӀе йоккхуш урс хьаькхнарг, бусалба наха урс хьаькхнарг ду-кх хьанал хьалал жижиг. ХӀинца хьо керста махкахь Ӏаш валахь, даа мега боху. Хьалал аьлла цигахь яздина далахь, скорее всего, даа мегар ду, хӀунда аьлча цигахь бусалба нах боцуш ма дац и. Амма яздина дацахь, я яздина долуш цигахь шеко ялахь, амма цхьа меттехь цхьа определённый гӀуллакх, цхьа шеко йолуш нах цхьа урс ца хьокхуш, тӀаккха ларвелча гӀолехь ду. А так, керстанаха йийнарг цара къаьсттина Европехь цара ток тухуш ю иза, и вайна ца хаьа боху цигахь, токах елла ю, я иштта елла ю. Цул тӀаьхьа токах туху, тӀаккха вовшахваккха цара. ТӀаккха цара дина леладича, ца леладича кхин башха чоьхьа хӀума дац, цара шаьш бу баьхчарна, жӀар дина тӀехь шаьш ду баьхчарна, я жуьгтийн дина тӀехь шаьш ду баьхчарна. Амма цара ток тоьхна ер, и ю и проблема. Цара урс хьокхуш дац цунна. Цундела цигахь хьанал доцу, хьалал доцург даа ца деза, вала а волуш. Вала а волуш. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. «Аллахумма фтахь» бохучун маьӀна хӀун ду эр дара? Я АллахӀ, хьаделла бохург ду-кх, АллахӀ, я АллахӀ, хьаделла суна аьлла цхьа. Ӏилма Ӏамочу хенахь хуьлийла цхьа, дӀакъовладелла долу цхьа вопрос хӀума хилча, «Аллахумма фтахь». Иштта олу, каш чу, вай маьждиг чу воьдучу хенахь доӀа ду-кх: «Аллахумма фтахь ли абваба рахьматик», я АллахӀ, хьайн къинхетамийн неӀарш хьаелла суна. «Аллахумма фтахь», я АллахӀ, хьаделла бохург ду-кх. Фатахьа яфтахьу ифтахь, цхьа хӀума хьаделлар ду-кх. АллахӀе деха ца мегаш хӀума дуй? Деха ца мегаш дерг ду, хьарам дерг а деха ца мега Деле. Къаьркъа ло суна бохуш доӀанаш дайша ма яц ахь. ТӀаккха мегаш доцу, АллахӀа хьарам дина долу хӀума мегаш дац деха. Хьанал дерг ша дерг деха мегаш ду. Сайн чуьрчаьрга дол дилла ца мега мо эр дара теша. Делахь, суна и бакъдерг дийцича, и дол диллар бохург хӀун ду билггал ца хаьа, ган-гина со зудчуьнца и хӀуманаш лелош. Ну, цхьа дика долчух тера ма дац иза. Цхьа куьйгаца цхьа хӀума дустий, важа дуьстий, цхьа, Аллаху аӀлам, цигахь подробносташ ца йоьцу, но лартӀехь долчух тера ма дац иза. Ваша ша, ваша ша лаьтташ, ша, тӀех ма вела со хаттар. Хаттар. Мудари хаттар аьлча, ша очередь лаьтташ вара боху, цхьа ши вехана волуш наглый тӀехвелира боху, ша цаьрца латта ца летта баш, нийса дина. Нийса дина дера, хьо жахӀил ма вац, уьш Ӏеса нах, жахӀил нах бу. Царна юкъахь хӀу кхуьссуш летар вац царна. ЖахӀил нах царна хьо цхьа собар хьекъал долуш хила ма веза. Уьш бегӀан ву, хьо ву, нахана юкъахь лета ма ца боху хьоьга шарӀо нахана юкъа дӀа а хӀоьттина. Прямо, тем более очередь лаьтташ а волуш. Кхин хӀун дийр ду, жахӀил нах бу-кх уьш. وأعرض عن الجاهلين, жахӀил нах бу-кх ду аьлла пайхамарга Аллах Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха дукха хаттарш дара. Ши шо хьалха дуьйна Москва дӀа а вахана Ӏаш волуш, семья дӀа а йигина, Нохчийчу веача мусафир хуьлий хьо? Ца хуьлу дера, хьо Нохчийчу хьан мохк ма бу, хьан вина мохк ма бу, хьо цигара мусафир, Хьо всю жизнь цигара мохк бита а битина, там хӀижрат дина юха а ваха ца ваха, хьо цхьана дӀавахана валахь, тӀаккха-м ца хаьа суна. ТӀаккха-м хуьлу хьо мусафир. Амма хьо иштта вахана мел воца, хьо вина мохк буй, хьо цигара цӀа веача, хьайн полный ламаз де, хьо цӀа кхаьчча хьо. Фарз ламаз тӀехь ма де нохчийн маттахь. Фарз ламаз тӀехь бохург хӀун ду хаьий, фарз ламаз тӀехь. Ламаз тӀехь сужудехь дехар ду. Ламаз дина яьллачул тӀаьхьа ца боху цо. Ламаз дина яьллачул тӀаьхьа ма тов нохчийн маттахь доьхур ду. Ламаз тӀехь бохург ду, ламаз дӀадихкина а доцуш, салам делла а доцуш, цу чохь волчу хенахь бохург ду иза. Буьйсанна дӀавижале мулк дешар. ХӀа, деана хьадис ду цигахь буьйсанна дӀавижале, иза мулк дешначунна каш Ӏазапех хьалаваккхар ву аьлла деана ду, дешара, хьадис ду цигахь тӀетовжа йиш йолуш. Цхьацца бу Ӏеламнаха цунна Ӏоттар дина а делахь, еза Ӏамалш юьйцучу меттехь тӀетовжа йолуша, дукха Ӏеламнаха Ӏамал йина хьадис ду, дӀавижале деша мегар ду мулк. Мулки, жумӀат дийнахьа, Кахф сурат дешари, иза а бу болуш ду. Фарз ламаз тӀехь доӀа дан мега олу Ӏусайминас, Фулайчас боху. Далил хӀун ду? ДоӀа дан ца мега аьлла деана хӀума ма дац и цигахь. ДоӀа дан ца мега ма ца боху цхьа метта. Наггахь а доӀа деш хьоьга ала ма дац цхьа фарз ламаз тӀехь. Делахь а цаьрга цигахь боху хӀун ду, вукху Ӏеламнаха боху хӀун ду? Пайхамар асхьабаш деш хилий и стабильно. ХӀора ламаз тӀехь хьа уьйту массара доӀа дора иза ца дора. В основе деш ца хилла цара. Но и деш ца хилла аьлча, ну, доӀаш дина меттиг ма ю кхечахь. ДоӀа наггахь любое время де йиш йолуш ву. Просто цара бо массарна Ӏадате а дерзина, иштта деана дац боху цара. Иштта делахьара асхьабаш дийр дара и доӀа. Цара хӀун деш хилла, пайхамар асхьабаш маьждиг чу ламаз до, хьан тасбихь до, хӀора шен чу воьдуш хилла, цул тӀаьхьа тӀаьхьа ламаз деш делахь, ламаз динчул тӀаьхьа доӀа деш хилла, шен сужудехь деш хилла, суннат ламаз тӀехь куьйгаш хьалалохуьйтий деш хилла. Амма ламаз бан дийнахь иштта фарз ламаз массара куьйгаш хьаладоху доӀанаш дара, и ца деана боху цара. А окхара делла долчу ватта цара ца боху, жамаӀат царна иштта доӀанаш де мега цара ца боху цара. ХӀун боху, хӀораммо шен фарз ламаз динчул тӀаьхьа доӀа дан мегий наггахь? Дера мегах, проблема яц. Просто стабильно Ӏадате лаьцна ма лелате бац цара иза. Валлаху аӀлам. Сужуде воьдучун голашех еза, куьйгаш тахка деза, Ӏеламнаха даккхий къовсамаш болу хаттар ду иза. Куьйгаш я куьйгаш. Делахь, муха делахь, иштта делахь, эмкал санна ца вахча хьо. Лууш дерг эмкал муха веза, иштта ши ког хьалха, ши ког чу а хӀоттабой. Цул тӀаьхьа тӀеяьхнаш тӀе а бохкуьйтий. Юха цхьа тамашийна цхьа тӀе охьавоьдий. Хьо куьйгаш а дехкина, я когаш бехкина, цхьа иштта цхьа сеттина ма ву бохург ду цигахь аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Цундела, иштта хьо ца вахча, меллаша хьо вахча, хӀума а новкъа ма дац цигахь, куьйгаш а дахка, я голаш а яхка. ЧӀогӀа Ӏилман къовсам болуш хаттар ду иза. Салам алейкум. Сайфуллах или Абдулмалик? Аха. ХӀун де боху? Шиъ. Ша шолгӀа ракаӀатехь ву я кхозлагӀа ракаӀатехь ву, дицдала чу дан деза боху. КӀезиг дерг дуй, цунна тӀе тевжина дӀаваха веза-кх. Шиъ дина хаьа хьуна, ну, кхоъ диний те я ца диний ца хаьа хьуна, шек ву кхо. Шиъ бен ца дина аьлла дӀаваха веза. Табни Ӏалал якъин, билгал долчун тӀе духу ахьа. Хьакъикъат ши уьстагӀ бен безий? Боьрша беран тӀе шиъ бер суннат ду, йоӀан тӀера цхьаъ боь. Валлаху аӀлам. Делахь боьрша кӀантан тӀера хьан шиъ бен таро яцахь, цхьаъ бича тӀе долун, иншааллах. Начала учить арабский язык. Можно ли смотреть мусульманские мультфильмы, фильмы с транскрипцией? Мегар ду-кх, проблемаш ма дац, тӀаккха чӀогӀа цхьа музыка йолуш цхьа къаьда ца хилчахьана. Ассаламу алейкум. Сайн чуьра йоккха къен нана ю. Цуьнга дол дилла ца мега аьлла, муха эр дара теша? хаза ала деза дуьххьара. Хьажа, иштта хӀара Ӏе дешна наха хӀара мегаш дац боху. ХӀара ахьа дуьххьара цӀа дуьлча, хӀунда дуьлуш ду ахьа, хӀун Ӏалашо йолуш ду ахьа? Иштта, иштта дац вай динехь. Деле доӀа дан деза, АллахӀ ву ша дерг вайна луш верг, цо шега де боху, ша жоп ло боху. ТӀаккха Дела хьехаво веза, хӀара хӀуманаш шу пайда бахьар бац, хӀара де аьлла деана я Къуръан чохь дац, я бат дешна боху, я пайхамар суннатехь дац. Иштта хӀуманаш лело мегаш дац, цхьа хаза ала деза ахь цуьнга. Цунна тӀе ца чекхаш баккхийчу нахана. Цо цхьа шениг лелочу хенахь, хьан оьгӀаз ца оьхуш, цунна хаза, хаза гӀиллакхах чекхдолуш. Ненан, тем более, йоккха ма ю иза. Дукха хьурмат ма ду цунна. Суна хӀокху деношкахь гӀенахь гина насихьат дийра. Насихьат дира ахь суна цхьана хӀуманна тӀехула. АллахӀ диканна дойла ша дерг. АллахӀ иза массарна хуьлда. Германехь ву дукха хан. Ша Германехь Ӏаш ву боху, дукха хӀуманаш тӀехь желатин хуьлу боху, желатин доцца аьлча, цигахь хӀун ду? Ӏеламнаха хьакха ма дезара урс хьаькхна, яа мегаш йолу бежаралла, хьайба дуй, цунах даьккхина желатин, и даа мегаш хилар тӀехь цхьа а шеко яц. Мегар ду. Амма шолгӀа дерг хӀун ду? ШолгӀа хӀун ду? И желатин хьакха ялахь, я жӀаьла далахь, цунна дерг цхьанна агӀор мегар дац. КхозлагӀа дерг. Даа мегаш долу хьайба дуй, и далахь хьакха ма дезара урс хьаькхний, ца хьаькхний, ца хаьа хьуна. Эцу меттехь цхьа Ӏеламнехан цигахь хьан тӀехь бу церан къовсам. И желатин дечу хенахь цунна функци, цунна свойство яц, и хийцало я ца хийцало боху цара. Цхьаболчара хийцало, цхьаболчара ца хийцало боху. ТӀаккха и кхузахь маджмаӀ фикъхӀи йолчу хенахь кхин Ӏеламнах и хьакхайкхина, и желатин деш болу завод еш берш, иза йийцира хьан хийцало ца, цигахь оцу церан вовшах барт хилла, цхьаммо хийцало, цхьаммо ца хийцало, полностью ца хийцало аьлла, церан кхин барт ца хиллачул тӀаьхьа Ӏеламнехан кхин барт ца хилла цигахь. Цу хенахь дара хӀинца керла хӀума даьлла ца даьлла ца хаьа суна, тӀаьхьара аса дешнарг и ду-кх. Цундела желатинаш ма хуьлла цхьа, и долу хӀума ца эцар. КӀезиг далахь а цунна цхьа а чот яц цунна. КӀезиг далахь а, иштта ца леладар гӀолехь ду. Брат, я в Москве на вахте работаю. Мне один брат сказал, можно сокращать намазы, облегчение от Аллаха. В командировке работаю водителем 2 месяца, на работе 15 дней, дома как-нибудь. Хьо мусафир, хьажал, боху цо, 2 месяца на работе, 15 дней дома. Ламаш, хьажал. Хьо дӀа а вахана цхьа меттехь валахь, хьо цигахь сецна валахь, водитель, цигара хьо дӀалелаш валахь, ца хаьа суна, постоянно новкъахь валахь, тӀаккха ма дац тӀетӀуза мегар ду хьо цига дӀакхаьчча. Амма цхьа метта дӀакхаьчча, определённо цхьа траектория тӀе балха а вахана хьан вогӀуш ву, иза гена меттиг яцахь, тӀаккха кхаа ден, кхаа дийнахь сов хьо цига Ӏаш валахь, кхочушдеш гӀолехь ду хьуна. Если хьуна цкъа новкъахь воьдуш цхьа проблемный далахь, тӀетӀуза мегар ду, дац ца дича гӀолехь ду хьуна, ас сайна хетарг боху. Дац ца деш, машинахь ву, саций проблема ю хьуна. Цхьа хала ду хьуна цигахь, некъа юкъа, цигахь шийла хуьлу, ло ду, кхидерг ду. Цига ламаз дан хьуна хала далахь, тӀетӀуза мегар ду, дац ца дича гӀолехь ду, хьо цигахь кхаа дийнал сов Ӏаш валахь. Амма кхаа дийнал кӀезиг Ӏаш валахь, дац дийр ду ахь. ДӀакхаьчча дац дийр ду ахь, новкъахь дӀавоьдуш хьан воьдуча. Юкъа а хьаьнга хьажа мега, хьо дӀакхаьчча волу меттиг ю, хьо дӀакхаьчча меттера водителан болх беш ву боху ахь цигахь. Хьо мел гена воьдуш ву. Если хьо цхьа метте цо цигара, цигара, цигара иштта хьо ген йоккха траектория ю хьан лелаш. Иштта гена далахь тӀаккха дац дан мегар ду хьуна, тӀетӀуза дан мегар ду хьуна. Хьан хьал дика довза деза вай. Валлаху аӀлам. Скорый помощь тӀехь болх бан мегар дуй, хӀунда ца мегаш ду скорый помощь тӀехь болх? Оцу лазийна болу нах цхьана больнице бига, хьабала Ӏаш ца бигча хьабуьгур бу уьш. Балийта беза уьш. О нах хьал санна дӀогара, лазийна волу стаг тӀекхуьлу, муьлхха стаг волчу машен чу кхуза дӀавуьдуш хенаш дӀа ма йойла хӀинца. Иштта водитель лар дӀа ма дац иза. Меттах ваккха мегаш хуьлу, ца мегаш хуьлу, лоьрийн болх ма бу иза. Ӏеламнаха шина декъе доькъу ахькамаш дарий, дуьненан ахькамаш доьху, динахь дерш доьху. И дуьненан ахькамаш юкъе догӀуш ду иза, скорый помощь хуьлийла иза, там, правила дорожного движения хуьлийла, кхидерг, кхидерг, кхидерг хуьлийла иза. Единственное, цхьа меттиг ю, цхьа хьан таджнид эскар юкъе вогӀуш вац, эскар юкъе вогӀуш хьо валахьа, тӀаккха военизированный олий, тӀаккха эцу меттехь хилча, цунах ца магадо цара. Шар доцуш йолу махка бен болх бан ца магадо цара. Ну, скорый помощь тӀехь болх бар проблема аьлла хеташ вац, валлаху аӀлам. Болх ца бича йиш ма яц, цхьаммо бан ца беза болх. Аллахьан везийла, Аллахьан везийла шадерш. Аса кху жоп делар. Я АллахӀ, дуьненан дахар, рицкъ, аьтто хилийта, сан даг чу сонтал, куралла юссар йоцуш, аьлла, иштта доӀа дан мега. Иштта доӀа дан дезаш ду-кх, дика доӀа ду-кх иза, хӀунда ца мегаш ду? Я АллахӀ, жоп лойла хьуна. Массо а бусалбачу нахана шортта хьанал рицкъ а лойла, къоьллах ларлойла. Пайхамар олуш хилла: «اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر». Я АллахӀ, со ларло-кх хьоьца керстаналлех а, соьгара керстаналла дожал. Къоьллах ларло со, кешан Ӏазапах ларло. Пайхамара ларлуш хилла-кх оцу кхаа хӀуманах. Хаттар ца кхибийша дика хуьлу, цӀа Ӏаш яц со, наггахь крылышкаш хӀума дага йогӀу кхера. Уьш вайн неӀ магийна дуй теша? Кхера боху хӀун ду, муьлш бу, керстанах хир бу-кх ахь буьйцурш. Дела, урс хьанал дика лаха, ола дона. ЙоӀо медицина дешар хӀун аьлла хета хьуна аьлла. ЙоӀо в основе деша деза, йоӀо деша деза, медицина хуьлийла, я учитель хуьлийла иза. Зударша медицина ца дешча, вай зударшка мила хьовсур бу? ХӀун дийр ду вай? Боьршна хьовсур бу вай? Зударшна дарба дешча зуда хила езаш ма ю. Тегаршна дарба дешча таг хила везаш ву. Зударшна хьоьхуш верг зуда хила езаш ву, тегаршна хьоьхуш верг таг хила везаш ву. Иштта хӀуманаш хила дезаш ду вай. ТӀаккха йоӀаршка вай ца дешийча, цхьана а ца дешийча, иза нийса ца хуьлу иза. ТӀаккха делахь а доьшуш меттиг яра, цигахь а, доьшуш меттигехь а боьрша нахий зудий цхьаьна боцуш меттиг хила еза шарӀангахь. Зударий шаьш болуш, тегарий шаьш болуш. Болх бечу хенахь зударий шаьш болуш, тегарий шаьш болуш. Иштта хила дезаш ду. Ихтилат, и дӀайса и вала дика дац. Делахь хӀинца иштта меттигаш ма яц хьо Россия Ӏаш хилча, Европе Ӏаш хилча ма яц, эс меттехь хӀун дан деза? «فاتقوا الله ما استطعتم», аьлла, хьан кхелучу кепара Делах кхера веза-кх, хуьлу доьшуш валахь цигахь цхьа, и ваша дӀаюьгуш, хьаялуш хуьлий, хьош цӀерачара Ӏуналла деш, цхьа агӀо лело еза-кх, ила била доьшуш ялахь. Вай цига массаьрга дезаш вон ца боху вай иштта. Делахь меттиг яц-кх, меттигаш хӀун дийр ду вай тахана? Меттигаш яц-кх, отдельно шарӀа долуш, зударий шаьш доьшуш, тегарий шаьш, меттигаш яц вай. ТӀаккха и шадерг Ӏаддита йиш ма яц вай. Цхьана агӀор даха дезаш ма дай вай. Цомгуш нах хир бу, лазийна нах хир бу, царна дарба ца дича ца долу, зудий больнице ца бахча ца болу. Цундела иштта цхьа Делах кхералучу кепара кхера а кхоьруш, махьрам уллехь волуш, Зудин цӀахь Ӏуналла деш стаг вуй хоуьйтуш, дӀа а юьгуш, хьа а ялуш, Ӏуналла дичахьана, иншааллахӀ. Ша доьшуш меттехь а, общий нах чохь, лекционный зал чохь хилар кхин новкъа ма дац, цхьа отдельно цхьа боьрша нахаца ша чохь уьш хӀуманаш ца леличахьана. Зудчун йолу коллективца держаться дичахьана. Иштта цхьа агӀо лело еза, валлахӀу аӀлам. Ассаламу алейкум. ЗАГС Ӏийна развод динехь лоруш ю яц? Просто проблема хӀун ю цигахь, пайхамар бах, алейхиссалату вассалам: «ثلاث جدهن جد وهزلهن جد». Кхо хӀума дуй, баккъал аьлларг баккъал ду, бегашна аьлларг баккъал ду. الطلاق والنكاح والعتق. Зуда йитари, зуда яхийтари, лай паргӀат ваккхари. Цигахь йитина аьлча, йитина дола лоруш ю, яхийтина-кх ас хьуна хьоьга аьлча, цо къобалдина аьлча, цунна воьдуш ю. Лай, ас хьо маьрша ваьккхина аьлча, маьрша волуш ву аларца. Ас меттехьа бегаш дац цигахь. Цундела бо, тӀаккха кхин хӀун ду церан шолгӀа? Ахьа дӀааьлларг санна, яздинарг дуй, дӀааьлларг санна хьукм ду бах дукхахболу Ӏеламнаха. Ас оха со йитина аьлла, ас йитина ас аьлча, йитина лоруш хилча, ас со даг чохь йита нийят доцуш, нийят ца хилахь, оха тӀе ас йитина аьлла, ас яздича. Или ас яздинчу метте ас тӀох куьг таӀийча. Дукхахболу Ӏеламнаха йитина хуьлуш ю бах цара иза. Цхьацца болчара нийят дацахь, яздинарг дац, цигахь нийят дацахь, йитина лорур яц аьлла мнение ю. Муххале а ас тӀехь бегаш ца бича гӀолехь ду вайн. Ца лоруш гӀолехь ду вайн. Валлаху аӀлам. Салам алейкум. Даг тӀехь сингаттам хилча хӀун дан деза? Вай массо а хенахь дийцина Дела хьехор веза, Дела хьехорца бен сингаттам дӀа ца болу, Ӏибадатана тӀеваьлла веза, ламаз дан деза. Шен гӀайгӀа бала, иза, пайхамар мо шен, иза, шен цхьа гӀайгӀа бечу, сингаттам бечу, فزع إلى الصلاة, ламаз тӀе воьрзара и баха. Ламаз дора цо. Къуръан доьшуш, деша деза. Азкараш дан деза. Дела хьехо веза. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله, шаьш ийман диллина, цул тӀаьхьа Дела хьехорца дегнаш паргӀатдовлуш берш. ألا بذكر الله تطمئن القلوب, самавелаш. Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат ца долу аьлла. Хьан дог паргӀатдоккхуш дерг Дела хьехор ду. Ӏуьйранна-суьйранна азкараш дар. Хьайн ламаз тӀехь хьалха азкараш дар, хьайн Къуръан дешар, Дела хьехор, хьарамнашах генваьлла. Амма хьарамнаш вай леладахь, музыкаш ладугӀуш, ва хьанал ца къастуш, кредит дохуш, ва цхьаьна лачкъош, вай лелахь, даг чохь сингаттам хир бу дера, дӀаяккха, мел чӀогӀа гӀертар мо и дӀабаккха. Цхьаболчара жӀов етта, и жӀов юха дӀайолуш, кхин а боккха сингаттам, цхьаболчара къаьркъа молу, и къаьркъа мелча, и къаьркъа, и корта меттахволчу хир, кхин а боккха сингаттам тӀе боху хьуна. Оцунна иза выход яц иза. Тоба дина Деле верза веза. Хьан дахар Дала бохучу цӀандина, хаздина, тайдина дӀахӀотта деза. Ахха хьан дог паргӀатдер ду хьуна, иншааллахӀ. Хьакъикъат боьрша бен ши уьстагӀ буй бу. Так, Ибн СаӀид чу ваьлла. Ибн СаӀид хьалал ваша хьалатина. Сделать. Ибн СаӀидина. Модератор вина ас, я вина ас. Хьалате вашим, цӀане вашим. Мича ваха ваха. А соьга хьаяьчахьана запрос яйта, соьга ца, из илан вашим, совместный эфир вашим. Чохь вала. Ибн СаӀид. А хьаяьча принять йо. Абдул-Малик тулар яра, цӀе Сайфулла тулар яра. Абдул-Малик тулар яра. Оха хаттар дина бах, Европехь кехат даккха мега аьлла. Делахь суна кехат доккхучарна цигахь подробносташ ца хаьа, суна аса ца хуур дела тӀехваьлла со оцу хаттарна. Хьиджаб ца лелош цхьа ялсамане хьожуш кхетар яц боху бо болуш дуй. Деана дам ду цигахь. Ши касият, Ӏарият аьлла. ТӀедоьгӀна а болуш, берзан болуш лелаш болу зударий. Царна ялсамане хьожа кхетар яц царна. Оццул генара йогӀуш йолу хьожа кхетар яц царна. Доккха фитан ма ду цара деш дерг. Хьиджаб ца хилча зудчун, зуда Дала иштта хаза кхоьллина ю. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Ахь ала зудашка шайн бӀаьршкаш хьулбе, баьшнага бӀаьрс ма хьин, дӀа ма йижит, шайн декхазалш гуча а ма яха, إلا ما ظهر منها, гучаяьлла йоцург аьлла. Иштта юьхье куьйгаш аьлла иза Ӏилманах. Цхьаболчара иза а ца аьлла, цхьаболчара никъаб полностью тӀе йогӀу еза аьлла Ӏабдулла ибн МасӀуда. Цига гуча, тӀехула гуш йолу Ӏабайи, там, никъаби, иза бен яц аьлла, мнени ю. Далахь дукха вара аьлла, гуду юьхье куьйгаш доцург, кхин цхьа гуча ма яккха аьлла. وليضربن بخمرهن على جيوبهن, шайн коьрталш хӀуманаш царна четош дӀахьулдойла цара аьлла. Иштта шуьйра хила езаш ю, хьан дегӀан хазалла гучуьйр йоцуш. А тахана зударий, со цӀахь хиларца дукха ю бакъдерг, далахь а, массо а меттехь окху чохь гуш ду-кх шадерг массо а меттехь. Духарш тӀелетта ду, юьхь тӀе массо а кечъелла ю, тӀаккха шадерг массо а тӀе хьаькхна ю. АллахӀ Ӏазза ва Джалла неӀалт мел аьлла долу хӀума оцу зудчо тӀехь деш ду-кх. Бровиш хьадохуш берш а неӀалт аьлла бу. ТӀаккха цу чу иза хӀун олу цунах, لعن الله الواشمات والمستوشمات аьлла. Цу чу, хӀун олу цунах, и татуаж олу цунах, цу чу пайхамар заманчохь хилла иза. Цу чу цхьа маха Ӏуьттуш цу чу, иза шекъа тухуш, цу хенахь хилла иза. И шена дойтуш ерг, и деш ерг цу шинна неӀалт аьлла ду. Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха меш юцуш берш, царна неӀалт аьлла ду. ХӀинца меш тӀелета лекха, хуьттуш ду-кх иза зударий. Иза царна неӀалт аьлла ду. ТӀаккха духарш тӀедоьхна, тӀелетта ду, массо а дегӀазалла гучуяьхна ю. ТӀаккха юха хаза хьожа йогӀуш хӀума тоьхна зуда араяьлча, иза нахаца лелаш ерг ю аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И мел аьлла долу хӀума вай деш ду-кх. И мел даьлла долу хӀума вай зудашка вай дойтуш а ду-кх. ТӀаккха юха питанаш даьжча, юха цхьаммо цхьаьнга бегаш бина, нийса хаза бегаш ца бина, цхьанхьа цхьа хаза доцу хӀума доьжча, цхьа аьлла аьлча, тӀаккха хьайн мила бехке тӀаккха? Мила бехке? АллахӀ Ӏазза ва Джалла боьрша нахе боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Боьрша нахе ала, шайн бӀаьргаш дӀахьулбе, ма хьажа хьарам долчу хӀуманга. Нехан зудашка дӀа ма хьежа. «وقل للمؤمنات», и зудашка а боху боьрша нахе, «يغضضن من أبصارهن», шайн бӀаьргаш хьулбе. Боьрша нахана мегаш дац зудашка хьажа, а зудашна а дац боьрша нахе хьежа. Тахана арахь богӀуш, боьдуш, массо а меттехь лелаш бу тахана зударий бу. Уьш дӀа а хоьцу вай, дӀа а бохуьйту вай. ДӀа араяьлла йиш ца яьлча, йолча цхьа хила ма деза хьиджаб лелаш ма ю тахана. Иза лелаш дац. ТӀаккха хӀу тенга ме хӀу кхани сатуьйсу вай? Оцу зудчо хӀу доьзалхо вийр ву хьуна? Оцу зудчо вина доьзалхо хӀу бехк хир ду хьуна? Уггар дуьххьара хьакъ ши, ахьа доьзал хьан дӀадала дезаш хьакъ Ӏелина хӀу аьлла, оцунна дика нана лахар. Оцу ненехь долу иман ма бен ма ца гӀузучу оцу беригахьа. Сага хьошиг и ма ю. Малсо кечъелла, массо а тӀе яьккхина арахь лелаш хьераяьлла зуда, цо хӀу доьзалхо вийр ву хьуна? Араяьлча, араяьлча кхоьруш Ӏавеш волу стаг, дӀаяхча, цхьа дан ма дахьара, цхьа галдаьллиг ма дахьара бохуш, хьо Ӏаш валахь. ТӀаккха хьенан бехк бу иза? Вай карахь долу хӀуманаш а ца нисда, «الرجال قوامون على النساء», боьрша нах бу зудчун тӀекхийтина берш боху. «بما أنفقوا من أموالهم», шайн даьхни царна дойу дела цара. ТӀаккха вай, ахьа кхобуш болу дела, хьан дош лела чохь хӀунда орцу чӀоле. Кхобуш хьо, и хуьлий, цо хьо кхобуш хилча, тӀаккха уже галдолу хьан гӀуллакх. Хьан тӀаккха хьан гӀала, хи тӀе Ӏийна гӀала ю хьан гӀала. Цо хьо кхобуш хилча. Хадиджа санна берш бац вайн тахана. Шен даьхни Делан кху пайхамарна дӀалуш берш иштта бац тахана. Цундела хьо ву зуда кхаба езаш верг, зуда чохь хила езаш ю. Тахана и полный чу хьаза яьккхина, и чохь мел дерг дӀагойтуш нахана, иштта дича шадерг мега вайна иза. ЛартӀахь дац уьш, лераме бусалба нах, лартӀахь дац. Къонахоша лелийна хӀуманаш дац уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш, вайна Ӏамийна хӀума дац иза. ГӀарчӀ аьлла хила веза чохь. Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-ниса, боьршанех, зударшна тӀехь урхалла делла ду, урхаллин хӀиттийна бу. Пайхамар аьллачхьана, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу персо паччахь веллачу хенахь, велла боху церан паччахь аьлча, мила ву цара хӀоттийнарг аьлча, бинта, къалу бинта аьлча, цуьнан йоӀ хӀоттийна, бах, Буран хӀоттийна цуьнан йоӀ аьлча, лан юфлихьа къавмун валлав амрахум имраа аьлла. Шен болх зудчуьнца кара дӀабелла долу къам дац, декъала ца хилла хьуна аьлла. Цара пайда, цара са ца эцна хьуна аьлла. Толам ца баьккхина хьуна цара аьлла. Аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела боьршанех аргӀаш юй, хьайн кара дӀа ма йовлийта. ДӀаяьллачул тӀаьхьа велхаш лела веза. Валлаху аӀлам. Ваша, хьан судда лаьцна хьуна ца хаьа, ас хьуна ца хаьа ма боху, уже хьуна ца хаьа, шу цигахь хӀун эн же, хӀун зу а ца хаьа, хьо цига хӀун дан вахана а ца хаьа, аша цигахь хӀун леладо а ца хаьа, шу цигахь хӀун кехаташ ду а ца хаьа. И со церан конституци шуьйш Ӏаш ма вац, суна ца хаьа, и хӀума, суна со жоп дала, аса жоп делча, суна жоп дала дезаш ву Аллахьан гергахь. ДӀаделча долуш ма дац, ас луш долуш вепаша, сайн хууг ду, ца хууш дерг суна ца хаьа, тӀехула ваьлла со. Ца хаьа. Как определить сихр или сглаз? Иза болх бечаьрга хатта деза, со и болх беш вац. Сихр дуй, я бӀаьргахилий иза, я болх беш специализацеш буй, цаьрга хатта деза. 13 шо кхаьччул кӀант ламаз дан лууш вац, цунна хӀун дан деза те? Цунна тоьхна а дайта дезаш ду-кх иза. 7 шо кхаьччахьана дуьйна шайн доьзалшна ламаз де Ӏамаде аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 шо кхаьччахьана детта тоха тухуш дайта аьлла. 13 шо хьо дика, шу дика тӀаьхьа дисна. Ӏама ма деза, уггар дика Ӏайха чохь деш гайта деза ахь. Уггар дика Ӏайха деш гайта деза. Хьан жималш дуьйна, жималш дуьйна лара а веш, чохь ламаз деш, ахь Къуръан доьшуш, ахь чохь хьалакхиъна волу кӀанта, цо дийр ду ламаз дийр ду. Ахь бохург а дийр ду. Амма вай чохь деш цхьа а Ӏибадат доцуш, чохь ма лоькхуш, йишнаш, телевизор чохь шайн хьанал дерг хьара, массо а хьала а тоьхна, бераш хьалакхийдо, тӀаккха бан кӀант муьтӀахь вац бохуш хилча. Хьенан бехк бу? Вай бехк бу. 10 шо кхаьчна кӀант ву, деца кхиъна вац, я дехошца а бан. Да чувоьллина вара хӀинца. Нана дас къаьсташ кӀант дӀавигча. ХӀинца нана дас кӀант дӀавигча. Вайн дӀажимма латахь язъяхьара вай. ДӀавигча нуьцкъала дас нийса хир дуй, мегар дуй, и кӀант уьдуш гӀур вац ша бохуш. Цунна воккха 10 шо кхаьчна кӀант ву, и нана маре яхана мел яц, яхана яцахь, цунна харжам бу. Хьан деца а, хьан ненаца а. Цо бина болу харжам царна чекх вита везаш ву и кӀант. Нана маре яхана яцахь. И маре яхана делахь, тӀаккха ма кхечаьрга шен дехошка дӀавала веза гӀолехь дерг ду. Закир Найк муха хета цунна подкасташ? Дуккха пайда бина стаг ма ву иза, цунна ша долунаш цо, ас, цо мел дуьйцуш долунаш ас ла ца доьгӀна, суна хьагучу суртехь кел нах дин чу бахкуш, там, кел дин чу бохучарна дуккха пайда беш стаг ма ву хьагучу суртехь. Валлаху аӀлам. А так, стагах лаьцна цхьа хӀуманаш со баха любитель вац, дика дерг хьаоьцу вай массаьргара, нийса доцург Ӏаддиччарна. А так, ша дерг массо а тайтоьхна, массо а тайтоьхна сан нисделла цхьа а ма вац вай. Ассаламу алейкум. Рузба ламазе хьалхара Фатихьат дешна сужуде бахча, тӀехӀоьттина со. Рузба хуьлуй сан? Хуьлу, хьо цхьа ракаӀат тӀекхиънехь, хуьлу шуна. Цхьа ракаӀат, Аллах, шолгӀа ракаӀатехь сужуде бахна. Хьалхабале хьо тӀекхиънехь шолгӀа ракаӀатехь. И ракаӀат тӀекхуьун лоруш ву ахь, тӀаккха рузба хуьлу ахь, цхьа ракаӀат хьо тӀекхиъчахьана. Рузба хуьлу, иншаллах. Скорый помощь лаьцна. Жоп делар сан ваша. Жоп дан ма делар. ЗАГС лаьцна дийцар. ГӀан гинар аьлча, Дала маликаш диканиг дойла олу баха. Маликаш ца цунна. Дала диканиг дойла аьлча, Дала маликаш баха ца оьшу цара. Ва Адам Хьавах хьадойла, церан доьзал кхолбелла. КхидӀа муха баьржина вай эр ду-кх и хаттар дара. Адам Хьавах хьадойла муха баьржина уьш аьлла. Цу хенахь, йиша ваша дало мегаш хилла Адам Хьава уьш болчу хенахь. Кхин нах хила ма ца хилий, цул тӀаьхьа уже гендаьллачул тӀаьхьа, махьрамаш бахко мегаш дац. Истихара, тахӀажжуд ламаз лаьцна дийца. ХӀинца истихарата, пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьо цхьа хӀума дагадеанчу хенахь, дуьххьара хьайн суннат ламаз дой, цул тӀаьхьа доӀа доккху Деле. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك من قدرتك وأسألك من فضلك العظيم. Делахь хьуна нохчийн маттахь аьлча, я АллахӀ, аса деш долу хӀума сан динана, сан дуьненна дика делахь, и чекхдалийта, и дан атта де суна, и дика дацахь, со цунах гена ваккха, и соьх гена даккха аьлла, доӀа доккху. Юха ахь хьуна дагалаьцна хӀума дуй, и хьахадо ахь. Дуьххьара суннат ламаз дой, тӀаккха иштта доӀа доккху Деле. Истихарата. ТахӀажжуд, ахьа пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Пхьуьйра ламаз далле цуьйкъахь дина долу ламаз тахӀажжуд олу. Уггар диканиг хӀун ду? ДӀа а вижина, пхьуьйра ламаз ма динехь. Юха буьйса кхаа декъе яьккхинчул тӀаьхьа, маьркӀажа ламаз тӀе пхьуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц хан юсту юьсти. Кхаа декъе декъа тӀе кхозлагӀа долу дакъа дуй, цу чохь тахӀажжуд дар. ЧӀогӀа деза ламаз ду иза. АллахӀа массарна тавфикъ лойла цу тӀехь. Ас жоп делла хьуна, 007 аьлларг вац, ас хьуна жоп делла-кх, суна ца хаьа боху ас верг. Суна ца хаьа, ВНЖ-х ца хаьа, кехатех лаьцна ца хаьа, иза шу цигахь Ӏаш хӀун леладо ца хаьа, суна ца хаьа. Ас жоп делла хьуна. Массо а хӀума хаа ма ца хаьа суна. Хьиджаб лаьцна вай дийцар. ТӀаьхьа цхьа хаттар дӀадерзадо вай, уже хан яьлла наб ю. Можно ли относить сегодняшних людей к категории людей Писания? Да, люди Писания юкъа бохуш бу иштта, шаьш приписывать бича то, что цигахь. Делахь цара йийна йолу хӀума яц, цара йийна ялахь проблема яц, я, ну, цара урс хьокхуш дац цо, и ю проблема. Цара ток тоьхна ю иза. Цундела, и ток елли, я урс хьакхелли ца хаьа вайна. Цундела цара йийнарш ца юу вай. Амма цара шайн ламаз деш и вацахь, шайн ламаз деш и вацахь, цхьа а дин лелош и вацахь, цу ша, цу дин тӀехь ву боху цо. АллахӀ, цхьа а вечара ву иза. Цу урс хьаькхна делахь а проблема яц. Ну, цара ца хьокху урс. ДӀадерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.